Дела реза хила, аша лелош тхуна ганго, шу нислуш, аша нах нисбеш, аша догӀун хӀокхахь кешнаш хилли, хьун чохь хилли, лам чохь хилли шу дӀа деш хилча, Делахь, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, ма дика бу уьш нисбелла хьабохуш. Цхьаъ вайна юкъахь нисделча, вай догӀун, кхин цхьаъ нисвича, и доккха ирс ду вайна догӀун. Дукха нах белла-кх вай догӀун. И кегийчу Ӏорах дехадар бахьана долуш. Иза хьан а динера, Делан мостагӀчунна дина и дац догӀун. Вай декъа а декъа, вай вовшийн догӀун, питанаш а, делахь а Ахьмад-Хьаьжа ша верг барте кхайкхар бахьана долуш, тахана бертахь ду-кх вай, ша дерриг маьрша ду-кх вай догӀун. Дуккха истори бух хьабаьлла шен догӀун, вай нохчийн бух болуш меттиг ю хӀара. Вай даккхийде дезаш, вай хазахета дезаш. Вай даккхийде къонахой хилла, яхь йолу нах хилла, доьналла долуш нах хилла, ийман овлияаш хилла меттиг ю хӀара. ХӀара вай хӀаллакьяйта еза, вай ларъе еза, вай паргӀат догӀун, вай чу а довла йиш йолуш маьрша хила еза. Оха латтехь мел долчу хӀуманна жоп луш хилча догӀун, шух тхо тешаш хилча, аша массара а къахьега деза дийнахь-буса, тӀаккха бен догӀун къонах хуьлуш вац, тӀаккха бен догӀун Делан новкъахь нислуш вац.